те ырӑ самант тӗлне пултӑр хисеплӗ куракансем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнчи ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахлӑ саламсен чун йӗркеленӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ҫуралнӑ е мӑшӑрланнӑ ылтӑн туй кунӗ ячӗпе саламлама май пур. Паянхи кӑларӑмра та хисеп туса чыслӑпӑр вӗсене. Вӑхӑта тӑсмасӑр пӗрремӗш саламлӑ ҫыру патне куҫар. Атте анне хӳттинчи, мӑшӑр ҫунат айӗнчи, тӑван кил ытамӗнчи савӑнӑҫлӑ ачалӑхӑн нихӑҫан манми кунсем, шухӑ яшлӑх ҫулӗсем. Ҫӳл тӳпере тӗксӗм йӑлӑкӑлса пӑхакан сар хӗвелӗн кулли пек, вӗҫсӗр-хӗрсӗр уҫлӑхра вут-хӗм сапса ҫунакан ҫӑлтӑрсем ҫути пек аса кӗрсе юлаҫҫӗ. Чуна вӑй-хал параҫҫӗ. Атте-анне сыв пулсан эпир пуринчен пуян. Савӑнатпӑр, мухтанатпӑр эпир хамӑрӑн аттепе. Улатӑр районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ Виталий Петрович Немойкинпа. Ҫак кунсенче вӑл 70 ҫулхи юбилейне кӗтсе илет. Ҫак ятпа саламласа ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ чыслас килет. Юратнӑ та ытарайми атте, савнӑ ҫыннӑмӑр чӑнах та пултаруллӑ ҫын. Йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗскер мӗн пӗчӗкрен пурнӑҫӑн тути-масине туйса ӳснӗ. Ҫулсем иртсен яш-каччӑ мӑшӑрланнӑ, туслӑ ҫемьере икӗ ача, ывӑлпа хӗр кун ҫути курнӑ. Виталий Петрович Чукотка ҫӗрӗ ҫинче ҫар хӗсметӗнче тӑнӑ, Тӑван ҫӗршыва тивӗҫлӗ сыхланӑ, механик тата водитель профессийӗсене алла илнӗ, мӑшӑрӗпе, ывӑлпа хӗр ҫуратса ҫурт ҫӗкленӗ. Пурнӑҫ тӑршшӗпе Улатӑр хулинчи пиллӗкмӗш автобазӑра водитель пулса тӑрӑшнӑ. Хӑйӗн ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа, аварисемсӗр пурнӑҫланӑ. Ӗҫ стажӗ унӑн 30 ҫултан та иртсе каять. Халӗ Виталий Петрович Шупашкарта ачисем ҫумӗнче вырнать, мӑнукӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнать. Кристина, Маша, Арсений мӑнукӗсем савӑнтарса кӑна тӑраҫҫӗ ӑна. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах ачисене пулӑшма тӑрӑшать. Ырӑ кӑмӑл та вашаватскер нихӑҫан та пушӑ лармасть. Пурнӑҫ ҫынниех вӑл. Кӳршӗсемпе яланах шӑкӑл-шӑкӑл калаҫать. Паян вара эпир хисеплӗ Виталий Петрович Немойкина сумлӑ юбилей ӗҫӗпе пур кӑмӑлтан ырӑ сунса саламлатпӑр. Ҫут ҫанталӑкӑн кашни илемлӗ кунӗпе киленсе, савӑнса пурӑнма хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сӑрпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Телей, чӑвашсен сӑрапа тултарнӑ алтӑрӗнчен тӑкӑннӑ пек тӑкӑнса тӑтӑр. Юрату, ҫемьере килӗшӳ хуҫалантӑр, ӗҫӗ-хӗлӳ яланах ӑнӑҫтӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ сана юратакан тӑвансенчен ан татӑлтӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, ӑшӑ кӑлу, иксӗлми ҫепӗҫлӗхӳ пире пулӑшса тӑрать. Ирне-ҫӗрне пӗлмесӗр, ырми-канми пирӗншӗн тӑрӑшнине туйса тӑни пире пурнӑҫри вӑй-хӑват парса тӑрать, пирӗн йывӑрлӑхсене сирсе пырать. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана паянхи кун ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласа малашнехи пурнӑҫра Нихӑҫан хавшами вӑй-хал сунатпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫемьере килӗшӳпе тату хутшӑнусем ҫирӗп пулччӑр, чунтан савӑнса санӑн юратнӑ ҫыннусем. Юман ларать кашласа, юри хыттӑн шавласа. Сасси атте сасси пек, Ӑс парса вӗрентнӗ пек. Пурнӑҫ урами ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урами такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урами ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урами такӑнать, Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Ҫӑталарать кашласа, ҫавра сӑмах каласа. Сасси анне сасси пек, Манӑн хута кӗнӗ пек. Пурнӑҫ урами ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урами такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Телевидени ахаль мар, Кулянмашкӑн кирлӗ мар. Пурӑнасчӗ ҫынсем пек, Атте-анне пилӗпе. Пурнӑҫ урами ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урами такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урами ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урами такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урами ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урами такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урами ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урами такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Ҫак кунсенче Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнче пурӑнакан Елена Александровна Романова 80 ҫул тутарнӑ. Ку хыпара пирӗн пата унӑн ывӑлӗсем тата Шупашкарта пурӑнакан тӑванӗсем илсе ҫитерчӗҫ. Елена Романова хӗр чухнехи хушамачӗпе каласан Лена Магарина Аслӑ Аксу ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑтам шкул пӗтерсен Пӑва хулинчи медицина сестрине вӗренсе тухнӑ. Ҫамрӑк хӗрӗн пурнӑҫӗ ҫӑмӑл килмен. Ашшӗ пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайсан унӑн хӑйшӗн кӑна мар, шӑллӗпе йӑмӑкӗшӗн те чылай тӑрӑшма тивет. Вӗсене вӗренсе тухса аслӑ пӗлӳллӗ специалист пулма пулӑшать. Елена 1969 ҫулта вӗсем ҫамрӑк педагогпа Николай Романовпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Ҫур ӗмӗре яхӑн шӑкӑл-шӑкӑл пурӑнакан мӑшӑр виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ ачисем хӑйсен ҫемйисемпе тӗрлӗ тӑрӑхра тӗпленнӗ. Валера тӑван тавралӑхах кӑмӑлланӑ, Тутарстанра пурӑнать. Сергей Чӗмпӗр ене ҫул хывнӑ. Алексей вара Чӑваш Енре ӗҫлесе пурӑнать. Ывӑлӗсемпе кинӗсем те пӗр-пӗринчен тепрен те тепре маттур ҫитӗнекен ултӑ мӑнукӗ те ашшӗпе амӑшне тата аслашшӗ-асламӑшне кулленех савӑнтарса тӑраҫҫӗ. Елена Александровна ӗмӗр тӑршшӗпех ялти фельдшер пунктӗнче ӗҫленӗ. Паян кун та ял-йыш ӑна ырӑпа асӑнса пурӑнать, сума сӑвать. Патшалӑх енчен ӑна ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ят парса чысланӑ. Николай Федорович вара нумай ҫул Аслӑ Аксури вӑтам шкул ертӳҫинче тата учительте тӑрӑшнӑ. Вӑл вӗрентсе кӑларнӑ ҫӗршер ҫамрӑк ӗмӗрӗпех тав туса пуҫ таять ӑна. Тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисем юбиляра ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей сунаҫҫӗ, илемлӗ юрӑ парнелеҫҫӗ. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫурса таврана янратса мана валли Тен юрлаҫҫӗ илемлӗ юрӑсем. кун пултӑр. Эпир юратнӑ мӑшӑра, хисеплӗ аттене, ырӑ асаттене, кукаҫине, хаклӑ ҫыннӑмӑра Комсомольски районӗнчи Чурачӑк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Александр Николаевич Мельникова юбилей ячӗпе чунтанах саламлама васкатпӑр. Пирӗн атте нихӑҫан та пӗр вырӑнта ларса курман. Алли унӑн ылтӑн, пур ӗҫе те ӑста пурнӑҫлать, пурне те пулӑшма васкать. Ҫавӑншӑнах эпир унпа мухтанатпӑр, чунтан хисеплетпӗр. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Яланах хаваслӑ та ырӑ, паянхи пек маттур та хастар пул. Ачусенчен, мӑнукусенчен пархатар курмалла пултӑр. Утас ҫулу такӑр та вӑрӑм пултӑр. Ӗмӗрӳ вӑрӑм килтӗр. Кашни кунпа савӑнса пурӑнма сунатпӑр сана юратнӑ ҫыннӑмӑр. Чунра лӑпкӑлӑх, канӑҫлӑх хуҫалантӑр. Хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Кӑмӑлу тулли пултӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе тӗрӗс-тӗкел утма вӑй-хал хушӑнсах пытӑр. Пурнӑҫра пылакки те, йӳҫҫи те пулать, хурланмалли те, савӑнмалли те ҫумрах. Санӑн пурнӑҫ ҫулӗнче ыррипе савӑкки анчах пултӑр. Хурлӑха та, савӑнӑҫа та юратнӑ ҫынсемпе пайламалла пултӑр. Ҫулсем иртсен те чунупа яланах ҫамрӑк юл. Чӗрӳ юрлатӑр, сӑн-питӳ хаваслӑхпа тултӑр. Сан умӑнта пуҫӑма таятпӑр, пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Эсӗ пурришӗн чунтан савӑнатпӑр. Уяв ячӗпе юратнӑ ҫыннӑмӑр, саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, шӑллӗсем Петр тата Владимир, ывӑлӗ Сергей, хӗрӗ Лена, кинӗпе кӗрӳшӗ, тӑватӑ мӑнукӗ тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Ӑна валли илемлӗ юрӑ парне пуласса шанатпӑр. Санпа паллаштӑм ӑнсӑртран, чуна ҫӗклет-ҫке ятусан. Мухтав Турра, паян эс ман ҫуралнӑ кун-ҫке сан паян. Эс ҫамрӑк кӑмӑллӑ хитре, малашлӑх пултӑрччӗ илемлӗ, кулу ан кайтӑр сӑн-питрен. Эс ҫумра чух ҫемье телейлӗ, ман мӑшӑрӑн ҫуралнӑ кунӗ. Ах, мӗн тери таса ун чунӗ, санпа пуласчӗ ӗмӗрне. Ялан савасчӗ пӗр-пӗрне. Ман мӑшӑрӑн ҫуралнӑ кунӗ, мӗнпе сана танлаштарам-ши? Сӑну хӗвел пек ялтӑр кулнӑ, телейлӗ пулман савнӑ ҫыннӑм. Кӗрекере тӑванусем, ҫумра сан ҫывӑх тусусем, чупса ҫӳреҫҫӗ ачусем, юратура ҫуралнисем. Тен, кӳрентернӗ пуль сана, тем те пулать ҫак пурнӑҫра, пӗрре хам савнӑ мӑшӑра е пулӑштарма никампа. Ман мӑшӑрӑн ҫуралнӑ кунӗ, ах, мӗн тери таса ун чунӗ, санпа пуласчӗ ӗмӗрне, ялан савасчӗ пӗр-пӗрне. Ман мӑшӑрӑн ҫуралнӑ кунӗ, мӗнпе сана танлаштарам-ши? Сӑну хӗвел пек ялтӑр кулнӑ, телейлӗ пулман савнӑ ҫыннӑм. Ман мӑшӑрӑн ҫуралнӑ кунӗ, ах, мӗн тери таса ун чунӗ, санпа пуласчӗ ӗмӗрне, ялан савасчӗ пӗр-пӗрне. Ман мӑшӑрӑн ҫуралнӑ кунӗ, мӗнпе сана танлаштарам-ши? Сӑну хӗвел пек ялтӑр кулнӑ, телейлӗ пулман савнӑ ҫыннӑм. ҫук лайӑххи, ытарми тӑвансенчен. Килӗшӳлӗх чи пахи, пурӑнар ватӑличчен. Пухӑнсан пӗрле юрлар ытарми тӑвансемпе, чӗререн ай савӑнар тӑван ҫутӑ ҫӑлтӑр пек. Акӑ, хаклӑ телекуравҫӑсем, сирӗнпе сыв пулашмалли самант та ҫитрӗ. Ҫук-ҫук, сыв пулашмастпӑр сирӗнпе. Эфирта тепре тӗл пуличчен тетпӗр. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи вунпиллӗкмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.